Bisa. Hah? Masa sih bisa ngilang, Pri? Ya, dia kagak percaya Tuan Putri kalau kita bisa hilang. Oke, girls. Berang-berang bawa tongkat, cus berangkat. Kamera lock. Kemana dia? Waduh, bener. Dia menghilang. Tadi kan dia ngomong kamera lock. Mana ya? Sama dayung-dayung kok. Ya udah deh. Mumpung ayah kamu lagi nonton pertandingan bola antara cumi-cumi sama kepiting. Hai girls, berang-berang bawa tongkat, cus berangkat. Kemana Putri Mancung? Lagi beli gorengan di atas. Hah? Gorengan? Itu kan nggak sehat. Kenapa kamu izinin dia beli gorengan? Waktu dulu kan, waktu Bunda kenal Kanda kan, Kanda juga lagi jualan gorengan. Bunda, tapi kan itu dulu. Yaudah sekarang kamu telepon Mancung, suruh dia balik lagi. Ya udah bentar ya, aku ambil HP dulu. Ada-ada aja punya kerajaan di bawah sungai begini. Kadang ada yang mancing, kadang gue yang kena pancing. Ayo siap banget nih bakal berburu. Sono, mau berburu lagi loh. Yang kemarin aja hasil buruan cuma dapet kupu-kupu, belalang, capung. Kalau kayak begitu mah ngapain dipanah? Kasih pelet juga dapet. Kan lumayan ya capung. Bakal ngilangin om polisi Joko. Tawa aja lu. Di Joko mah kagak mempan, udahnya dikasih capung, diantup naga, baru tuh berhenti ngompolnya. Nya, sekarang boleh nih Aye dapat capung kupu-kupu. Nanti kalau Aye dapat rusaknya, Aye panggul, Aye pulang slow motion sambil teriak, "Nya, Aye dapat rusaknya." Nya dari depan juga slow motion dah. Wah, anak iya udah jadi pemburu hebat. Begitu ya? Nanti kita bisa makan daging rusa. Si Joko mah kasih aja kuku rusa. Ah, lu nggak boleh begitu ah sama abang lu ah. Kebiasaan. Nya, itu baju siapa sih, Nya? Baju Nya nih. Itu kecil banget, Nya. Lah dikata, ini kan baju pas pakai pacaran sama babe lu. Dulu nih Nya pacaran nih saking kecilnya nih nggak digandeng. Oh, diapain, Nya? Masukin dalam tas. Ke laptop. Lah kan sekarang badannya udah normal setelah menikah. Nyaknya normal, babe lu meninggal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Burung dara di atas meja, baju merah siapa yang punya? Beneran dateng nih hewan buas. Ya udah, ayo pamit dulu mau ke hutan. Tidak, hati-hati deh. Begitu tuh, Nyak. Bang Sono kalau ngeliat Aye kayak ngeliat makhluk halus, langsung pergi aja. Badan segitu dibilang halus, gimana kasarnya? Po, ini Po anak Aye si Jihan, katanya kangen sama Bang Sono. Tapi kalau anak Aye kagak demen juga kan ya bagaimana ya? Po, Aye punya saran nih, Po. Gimana kalau si Jihan sama si Sono dijodohin aja, Po, ya kan? Kan bapaknya Jihan punya kontrakan berapa pintu tuh, Po, ya kan? Nanti dikasih, Po. Kontrakannya? Pintunya, Po. Mana, Po? Masa anak Aye dijodohin sama boneka mampang? Ya gimana nya, Aye kagak bisa pindah ke lain hati lagi. Kesana kesini tetep aja ke sono. Ya ilah, ribet banget timbang pindah aja. Nyari aja kontrakan baru, bisa tuh pindah. Ini bicara hatinya, bukan masalah pindah rumah. Begini aja dah. Bagaimana kalau Jihan Aye jodohin sama Joko, jangan sama Sono. Tuker tambah sama Panji juga bisa. Ada ide lain yang lebih cemerlangnya. Ah, cuma itu yang paling bagus. Ya kalau ada kambingnya, boleh deh dijadiin sama saya daripada sama si Joko. Oh, lo mau? Ya kagak, yaudah, Nya, pergi yuk. Nya, cepetan. Assalamualaikum. Iya. Salam. Si Sono juga mana mau sama termos kopi. Oi netizen. Oi. Wah kurang kenceng ini. Woi netizen. Woi. Kecil Lilin membeli bando. Cakep. Kenalin Rizky dan Rido. Kembaran. Kita kan Rizky Rido. Kita Rizky Ridho. Lu dapat Rizky, gua nggak Rido. Udah, kita main gendang dulu. Gitar. Hah? Gitar. Lo ini bukan gendang ya? Bukan. Terbalik dong. Ini gitarnya terbalik. Talinya mana? Lu main mindahin aja lo. Emang dari tadi Gua begitu. Main juga nih. Main dong. Sebelum kita main alat musik ini, Ah. kita harus tahu yang namanya bagian-bagiannya. Oh. Tahu ini apa? Hah, senar. Lihat lebih dekat lagi. Tahu ini apa? Lobang gitar. Lebih dekat lagi. Tahu ini apa? Gitar. Ini telunjuk. Telunjuk. Gimana lu? Yang penting kita Ini apa main. namanya? Oh, pinter. Makanya belajar sama anak-anak sini. Pinter-pinter. Ya. Mana lu? Dah. Lagu apa yang enak nih ya? Karena aku slow. Karena aku slow. Apa ada apa kagak? Karena aku slow. Main gitar itu tergantung suasana hati. Kalau lagi sedih, Mainnya dipetik. wih. Kalau lagi senang, Mainnya digenjreng. kalau lagi bokek, Dijual aja gitarnya. Gimana lu? Masih bokeh. Kita nyanyi karena aku slow. Semua hafal? Langsung aja. Tuh, wah, gak. Karena aku slow. Dodong gak akan kemana. Wah, Nah, apa sih lu? Lu orang lagi sakit gigi malah nyanyi lo. Orang lagi nyanyi malah sakit gigi lu. Bikin gua, berhenti nggak, berhenti nggak, berhenti nggak? Marah-marah mulu. Ngapain lu? Lagi ngapain sih lu? Sakit gigi. Sakit gigi. Oh, iya. Pantas pakai keye. koyak. Kita kan orang Betawi pakai e. Oh, iya. Keye. Emang kalau Betawi jengkol jadi jengkel? Enggak sih. Iya, iya. Iya. Nggak usah main gitar, nggak usah main gitar lo. Awas lo. Nyanyi lagi lo. Enggak. Karena Lu sakit aja lu. Sakit aku main gitar lo. Gimana ini? Segala tukang seblak sakit gigi. Pagi mau main yuk. Sini. Dah pagi mau. Jangan berisik. Umi lagi sakit. Umi kan kalau ngamuk lu tahu sendiri. Mau gimana dong? Tapi kita tetap main, cuma jangan berisik. Oh gitu. Kita main apa? Aku ada satu permainan. Apaan tuh? Permainan unik sekali. Orang naik kuda, tapi kuda bohong. Namanya? Namanya kuda lumping. Nah. Nah, kita main permainan tapi jangan yang berisik. Oh iya. Jangan berisik. Penasaran nggak? Penasaran dong. Tapi lebih penasaran lagi kalau kita nonton Lenong Legenda. Amazing. Nonton ya. Ya ampun, kapak kayak hilang. Tolong, siapapun yang bisa berenang, tolongin Joko, ambil kampak Joko. Mana itu kampak peninggalan Babe Aye? Putri, jangan mendekat. Kita nggak tahu dia orang baik atau jahat. Tenang saja, kan aku bisa menghilang. Hai manusia, siapa namamu? Kamu siapa? Nama aku Peri, Pri apa? Pri Kitiu. Iya, Pri, saya nangis. Tadi kampak saya lempar buat ngusir buaya. Dan saya nggak bisa berenang buat mengambil kampak itu. Baiklah, aku akan membantumu, tapi ada syaratnya. Apa itu syaratnya, Pri? Kayak mau masuk kerja aja pakai syarat. Syaratnya, mulai hari ini kamu jadi temanku ya. Oh, cuma itu? Boleh? Yaudah, kalau gitu kita tes dulu ya. Iya. Loh, kok tangan kita nggak bisa menyentuh, Pri? Oh iya, kita kan beda dunia. Aku dunia air dan kamu dunia lain. Serem dong. Aku dunia manusia dong, Pri. Ngomong-ngomong emang bisa bantu aku? Bisa lah, Emang Pri bisa berenang? jangankan berenang. Terbang aku bisa, ngilang juga bisa. Hah? Masa sih bisa ngilang, Pri? Ya, dia kagak percaya Tuan Putri kalau kita bisa hilang. Oke girls, berang-berang buat tongkat, cus berangkat. Kamera lock. Kemana dia? Waduh, bener. Dia menghilang. Tadi kan dia ngomong kamera lock.